Аса болгаш хьайохуш, жима мяц яци? Ара ю. Ладно. А пакет пять штук вон. Ела хьаба пакет. Чу кхиси вай? Кхин хьама яш, иш алсам яхна вай. А йини ишта? А? Ца йи. Я и вешим хин, хьажи веши чин чам. Ца йи. А, я? Я, а? А, ца йо. Сваска я? Сваска вон? София, а ваза? А ну, сон сваска вон? Сон езар вон сваска? Ну, сваска ца лун? Ца лун сваска? Хьалун сваска?